Asini roha madihamu do dame nasian de bata ama do sian anakna Kristus Yesus tuatai. Amin. Tabe jala horas manita salumna. Salum. Damang dainang hurian nahina holongan tatangihon mahatan di bata ima janita partangyangan mingguon na dienet sian turkup epistel minggu tanggal 12 Juli 2026. Tersurat di buku 5 Musa bidu 15 ayat onom sahrodi ayat 10 sada. Usaha madhita hatani debatak. Ai pasu-pasu ni jahoba debatam doho songon nam pinarbaganai hian tuho. Jadi pasaliomu torop akabang soparbegi. Alai dang marsali anggoho. Jala gonggomamu torop akabangso parbegi alayang goho dan jadi rajaan nasida tungsura adong di tongatongamu sahalak napogus sian haanggim di bagasasada sian akahutam di tanomi silehononi jahoba debatak tuho dan jadi papiromu roham jaladang jadi tutupomu tangamu maradopon dongamu napogosi ikor ringgasho mamuhai tangamu di ibana jala buaso pasali ibana pasikopon di ibana marguru tugodangna nahurang di ibana saya ramoti ma dirim asa unang tubuh pikiran najahat di bakasar roham madok songonon dungalam jonok tahun papituhon 5 tahun haluau gabe murhing pamereng midadongam munapogosi lau sudah to mangalehot tu ibana gabe alu-alu honon naho tu jahoba gabe dapotan dosa ho ikom buas lehonom ibana unang pola marmuruk-muruk roham dinamangalehoni ho tu ibana ai alani ido pasu-pasu ni jahoba debatam ho bisa luhut ulamu doho bisa luhut najinama ni tangamu aidang tagamon macadi adong halak napogus di tonga-tonga ni tanoi alani ido ubahen hutonaho tuho songonon ikor ringgas ho mamuai tangamu mangalehon dongamu natar gugut jalan napogus di bagasan tanomi Huria nahina holongan pinuka majo patorakom jami taon sian saritokku ditiki dana sikola minggu au ujui alana adong macai berkesan di rohakku nan niajakon ni porhangir nami tabo todope porhangir kana manginang molo porhangir ima uluan ni huria sian situa berkesan diajarkan porhangir nami tuhani asa sude sekolah minggu marcelengan liper sadari marcelengan liper sadari molodang boiho marcelengan liper sadari pinomat ditiki di lehon omakmu lobi-lobi ni durung-durungmu ima deba pamasuk tu celengamu min ado masukna lobi-lobi ni durung-durung buasa hidok songoni ala memang dan ganupari omak niba mangalun hepeng tu iba molo songonau 2 hari tu saminggu hari Kamis ala hari onan dile oma 25 rupiah mana 5 liper dungi hari Minggu dile oma limpul 50 rupiah 25 Mei tu durung-durung 25 Mei nagabe jajan niba monoliper ditiki jajan boydo dapot sada arupuk jange ditiki saywingo dia kamang bibina songonima dibahen ikon marcelengan liper sadari jala sehari sebulan ikon buanon do celengan tu gereja jalan lehono ni tu porhangiri dungi diangkat porhangiri ma celengan nadibe dihursuk-hursuk ma songonon
Laos di paula mamuse Tuhami. Uhuk manidok. Dang marcelenga kuate saminggon ninna di botol. Dungi muse di dok asa terus ma semangat tamuate na marcelengani. Turut coda ninna. Alani dia rahodo. Akada dana sekolah minggu marcelengan liper sadari. Dungadong satahun. Topek ma di tanggal 25 Desember disuruh mak di Papung Celengano. Dung saya par mingguon alarak mar minggu do dana sekolah minggu do nama gudang modo di hutanami di hatiai. Saya par minggu ni dibongkar ma Celenganon dijoro ni natoras niba. Lastia maroha di si. Alaniaha aladunga gok hepen niba gok liper adong deba dua harga 25 rupiah jala adong manang piga hepen limpul ba gok ni hepen kot inarohama saya nyirip kudo nang diiba isi di Celenganon halana pitor dibayak kondo sayon budak sianon tuorok kuma motor-motor dingom ma asadong miam-miam niba di hati ai HP bidok porhangiri semono isukun niba rade doho mangalehon hepemon deba tudungammu alana adong nepe dongammu nasomanuhor baju tau baruna kamang do inang dang dituhor natorasna baju tau baru aladang adong hepengna alani hapu boso gabedang barbaju tau baru anak koneng HP dihami dana sekolah minggu di hatiai baju tau baru do sada kebanggaan manang dohot kebahagiaan ni diri ni bon itiki hatiai alana sehari do satahun kesempatan marbaju na ibaru satahun ni pinaima asa marbaju na ibaru momen na ima tau baru HP adong manang piga-piga dongan niba dang tarbahin na toras na manuhor baju tau baru ala suada hepengna ala ni hapo boson lapatanna berarti dang adong kebahagiaan di mana iba bahagia HP adong dongan niba na solas rohana mago kebahagiaan nai di tau barui mendengar itu hata ni porhangiri mulanai sobodor hakku protes do iba kecewa jala terus terang berontak do hati-hati ni bodak kamang do inang dabu memana audo namar celengan alai gabe lahoman mur baju tau baruna dangarin sonima perasaan niba di hati ai alai senyum do amang porhangiri idok mamuse Tuhan somonon molo adong dongamu tangis di parkeli hodo ninna spontan di bamanganusi dao di suku mamuse atong lomodo raham rak mekkel ho do dongamu di tau baru ninna lomodo rahak ningom ma dungi di patorang mamuse jala hatorang anomma na berkesan saro di sadaro na kamang do inang ido na lohot di rohaon aido porhangiri dipakai Tuhan Yesus doho mangrupi dongammu asa rak marlas niroha dipakai Tuhan Yesus doho mangrupi dongammu asa marlas niroha celengan liper sadari sia Tuhan Yesus doi di jaloho asa lehom madebai tu dongammu ninna membigi pangajaran nasongoni tersentuh roha dang be majua jaladang be kecewa iba gabelas roha mangalehon deba hepen ni baon tudongan asaboi ibana manuhor baju tau baru lumobi ma ala dihusipon omak tu songonon lehom ma hepen mi tudongan mi utuhor pe motor-motor mi ninna bai de mambain las roha pitor huleo bah satonga di hati damang daina dangola naurak somoni ati adong bedo pengalamat ta somoni ati heyak kamang duina marcelengan liper sadari
ido istilah di bahen porhanger nami di hati ai. Dung balgai banu aing songonon. Ulapa-lapati. Sederhana do pengajarani. Alai lohot situ tu di roha. Ido tutu pengajaran Yesus tu songoni. Macai toho dia amang do inang. Asa tapa somal mangulah si songoni. Marang na marcelengan liper sadari. Alai yang bunuh aing dang laku belipirati. Alai tabahay mai saribu sadari manang sadia marupani. Jalamolo saribu sadari tapakumu salele 7 tahun hira-hira 2,1 juta mai sahalak hasil di celengan ne dungi talehom mai tudongatta namar hahurangan. Maka kita bisa membantu saudara-saudara kita yang berkekurangan, yang sangat membutuhkan. Buasa udok 7 tahun. Ala ido di tonaun turpuk jadi tahun. Didok tahun papituhon 5 tahun haluau. Di 5 Musa 5 ayat sada dung salku pitu tahun ikon bahenomu tahun haluau nin. Ahado lapatan di tahun haluau. Molo terjemahan bahasa Indonesia tahun haluau sama dengan tahun penghapusan utang. Utang siapa? Utang orang miskin. Miskin kategorinya yang bagaimana? Orang yang tidak mampu makan dan minum setiap hari. Halak nasodapotan mangan do minum ganu pari. Molo standarna kan da ikut 7 hari kita manga sadari. HP adong do ngata 2 hari do manga sadari. Ala sodom si bayo nasida. Gariada tahe adong do nasahali sadari kamang winang. Ala dangan dong hepeng. Taing do perana julu ate. Nyan sarito nama hujalon. Dang hualami be memang. Alai sarito ni akan tua ni ingok depe istilah manggadong. Isiang makamang do inang nasanga manggadong. Boy mandonate di babua di komen berbagi pengalaman kita taringot tu pengalaman uzu siete hotta buasa manggado ala dang tarbahen tuluhali manga sadari ala langsung happy dang adong happy lahu manur boras ala ni gatuni indahan di rose magado ima nagabe sarapan pagi alain adiba adong do nambah ini menjadi pengganti makan malam. Hapugusun nasongonido di konteks ni jami tahun. Datung penghapusan hutang alani modal usaha. Datung penghapusan hutang alani meminjam asadong sinamot manguli. Manang menghapus hutang ala kalamarjuji daw. Alai penghapusan utang ala ni hapuguson mangaminum pe dan boy ibana hola sal sadari do natar patupasa ala ni hapuguson gabe dan merubah ibana ita tahu sahih ala ni hapuguson gabe dan boy di pasikola ni mana gelengna ala solo ada di hepengna dohot akka namar perlu mutusi alani diturpuk jemi tahun tegas do patik ni Tuhani tu bangsa Israel na baru malua sian parhatu baroni naing bong manasida tu tano silihoroni Jehovah dipatihi di batahian nasida engkau dulu adalah budak tapi sekarang sudah dimerdekakan Tuhan bahkan bukan hanya dimerdekakan Tuhan tetapi diberkati Tuhan tugasmu adalah supaya membantu, menolong orang miskin yang ada di tengah-tengah. Tungsura adong di tengah-tengahmu halak napugus. Ikor ringgas jala buaso pasali ibana. Pasi kopo di ibana. Marguru tu godangna nahurang di ibana. 5 Musa 5 ayat 7 sahro di ayat 2. Nian di dok do di son pasaliomu dongamu napugus.
Bahasa sederhana, lehon ni mana marutang. Gabe suku-suku maroha. Molo marutang dengan ibadah pugus. Jalani lehon. Ay targararna doi. Adigan do buana bui manggarari paulakoni. Jala tumbuhama roha pasalion akada pugus. Sia dia benon dalau manggarari. Ido yang go di rohatta. Ido yang go pikiratta. Alai taida mah. Uru ni hata ni debata mado saya ramoti madirin asa unang tubuh pikiran nasahat di bagasan roham mandok songonon dung alam jonok tau papi tuhon 5 tahun haluau gabe murhing pamerengmu mida dunga muda pugusi la sudah to mangaleh tibana gabe alu-alu ononna ho tu jahoba gabe dapotan dosa ho 5 Musa 1:5 ayat sia lapatanna molo adong nadiho ape rodo ngamuna fokus bangido marutang gabedang dilehokko ala ragu dang targararna manang sotung luan non diputihkan di naroham gabe sudah to mangalehon molo dia dua di mana ho tu Jahoba dapotan dosa maho sia Jahoba ido hatan itu hatta sahalinai iso masuk nana pugus napugus ima akka nasodapotan mangan minum di ngulu si gano pari asa si kok masa butul na pinangido hatan itu hani ima ikon buas lehonomu ibana unang pola marmur roham dina mangalehoni ho tu ibana ai alani ido pasu-pasu ni Jahoba de batappo disaluhut ulammu doho disaluhut najinama ni tangamu molo tau rupiah kana pugus di pasu-pasu di batado akka na daula gabi na niula sinur na pinahan jelas artinya adalah di pasu-pasu di batahi ta asa ta urupi dodongat tanah pugus ido tujuan di pasu-pasu di batah molo lang ta urupi akadongat tanah pugus di pasu di batado pasu-pasuna sian ngulut tahun alani ini dan napautak pun napugus yang guna pinangilo di batang alai mangurupi nasida lausido topik jami tau mangurupi akan napugus mangurupi nasida paluau nasida sian pardangulan nai asabo hita rak marlas numoha ido lapatani tahun haluau hurian kata mulak ma tu pengalaman politik tidak dan sekolah minggu marcelengan liper sadari lau tu dia mangurupi dongan namar hahurang daksa dia niang nani lehoni di hatiai alai boy bana marlas ni roha do tiba boy rak mekelek rohani namuji Tuhani uju di momen tau baru ima las ni rohanai jala ido baga-baga di debata ai pasu-pasu ni Jahoba de batam doho songon nang pinar baganai jala oddo patikna do tuhumna asa buaso mangalehon tunapugus pasi kopo di ibana marguru tu godangna nahurang di ibana jala Tuhan Yesus pe takas do diondol motari montusi leho kamuma gabe lehonon nama dihabu parsuhatan na dengan na nyojat na hinutur-hutur jalan napi na suksuk lehonon na tua muna ai parsuhatan na sinuhat pemuna do suat tonon na Tuhamu Lukas onom ayat 20 jalan di hatan di dewata di poda 10 sia ayat 10 takas dok na pasali Jahoba do manangisi na mardenggan bahasa tunapugus jala ibana mamalocon dengan bahasa naik tu ibana atau mangrupi akadongan napugus dan alani kemampuata alai haradiot tadoi molorade do hita patu pahoni di patau di batado hita mangulahon di pasu-pasu di batado aka nanulani tangata atau mari kita budayakan marcelengan liper sadari istilame na pasti
ikon ta ajar rodo tuaka generasi tuaka yanakon supaya mereka ada hati saling menolong orang yang membutuhkan. Amin. Martanyang kita. Ali Tuhan di bata mauliate ma di hatam na badiay. Napay ngotok kami asa mangulaon kolong ni roha. Hobar tu to nami. Hobar tu patik mi. Asa urupan nami. Akadungan nami na pugus. Na sodapotan si panganon si inuman. Atong ali di bata, saya patau kami mangulahon itu tu. Mangulahoni siya nasa roha ng pikiran nami. Las roha nami. Jala dan ala na terpaksa. Alay nyojar holong roha naung nilehomi naung sinuat tomi tu roha ng pikiran nami atau patu pau nami may obar tu lomo ni roha patau kami mangulaot sa marite Kristo Jesus. Amin.